Ila, English ha? Bigyan mo ako, tagaya ko hayop na dalawang paa. In English ha, 3 piraso, 3. 2 paa lang. Time start. 2 minutes. 2 paa na. Dalawang paa. Sige, kahit sa English ha, sabi mo English. Sige, game. Pusa. 2 paa. Kabayo. 2 paa. Ay, saba, huwag kami ingay. Iro. Wala, 2 paa. 2 katiil, op. Dalawa. Ako answer. Mamaya ka na. Dito ka tumingin. Ayaw answer. Meron pa, sige. Meron ka pa 1.5 minute. Ay, sama. 2 tiil na hayop. 3 piraso. Oh, sige, kahit Bisaya, sige. Bisaya o Tagalog, English. 2 tiil ha. Mayroon ka pang 1 minute. Ako gawin. Dali. Oh, Saba. Silent. Wait. Nari premium. 2 tiil na hayop. Doon siya crocodile na. Baki. Ha? Baki. Anong baki? Ano? Ako. Mamaya na, wala pa. Mayroon pa siyang 30 minutes. May 30 minutes ka pa. Oh, tanawang minuto. Ano na, wala? Hayop na 2 kabuk tiil. 3 lang, 3. Wait lang. Answer lagi karon. Bisik ragari kayo ni Kansen. Oh, ikaw bantay ka. Pag unahuna ka na tulo. Pag unahuna ka na ha. Daog ka sa daan. 5 seconds. 4 3 2 1 Bayo. Time's up. 2 minutes. Start. Yes, sir. 2 ka tiil na hayop. Kangaroo? No. Ala. Bisaya, Tagalog, English, wala problema. Sige. Oh, sabi mo easy lang. Oh. 2 lang ka tiil. Ha? Rabbit? Rabbit, no. 2 nga tiil lang ba? Upat man ang tiil lang sa... Satu. Oh, kami ingay. Lion? No. Tingin sa akin. Oh, bigyan kita ng isa sample. Ha? Bird. Oh, pareha na ba? 2 lang tiil, okay. May 2 na lang. Sa'yo na to. Meron ka pang 1 minute and 30 seconds. Nana. Mahirap no. Mahirap. Oh, tumingin ka sa akin. Easy lang. Bagad ha kabuk tiil. 2 ka hayop, 2 ka tiil ba? Oh, unsa man? Ay, klawe, dili. Don't touching. Ba't marunong alam niya yan? Wala, pass. 1 minute. 2 na lang, oh. Nagani sa balay nato na. No. Toko. Nasa Iro. Dili. Nasa silong. Piso. O, piso. Ano, piso? Sige. Isa pa na piso. Pwede na yon. Anong piso? Chick. Chick, pwede. Isa na lang. Oh, isa na lang. Meron ka pang 40 seconds. Isa na lang. Tingin ka sa akin. Ano? Daga po na sa silong nato. Dak. Ikatluan. May tudlo. Wala, pass yun. May tudloan. May tudloan. Isa pa. Inana, sila 2 kabuk tiil. Lumilipad yan siya. May clue ka na. Milipan? Meron din marami yun sa inyo. Meron yun malaki. Tapos ginalanat ka. Panike? Nanlalanat ang bata. Wakwak? Naglalanat ang bata. Ikaw dalagang bata. Naglalanat ang bata. May pulang liog. Nadugo ko ng bata. Tapos ang huni niya saying Manok? tapos na yung manok and chick. Parehas lang yun. Ganyan no. Hop. Bigyan kita, sige, sa'yo na to. Ano? Wala na. 10 seconds. Manok? 9
8. Kulok-kulok. Anong kulok-kulok? Anong tawag nun? Sino naman? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala.